Oke guys, hari ini aku pengen ngasih tahu cara ganti PB profil sendiri. Soalnya aku suka ngeliat tuh orang lain udah punya channel tapi PB profilnya belum ada nih. Kamu ke channel kamu. Nah, di sini kan ada gambar pensil gitu. Kamu pencet aja tuh. Nah, kalau udah dipencet, itu paling atas ada kan yang PP foto gitulah. Nah, tinggal milih deh fotonya. Atau kamu udah kan? Oke, bye bye. Makasih. Oke guys, ini aku pengen tunjukin cara ganti PP profil channel